Selamat sore teman-teman. Ini dia yang lagi asik memeluk bundanya, bonekanya. Lihat teman-teman, dia menggenggam-genggam selimutnya, sangat menggemaskan sekali teman-teman. Besok kita mandi ya kan? Besok kita mandi ya. Mandi jam 10. Jadi matahari sudah mulai terang. Kita akan mandi menggunakan sabun baby. Nggak mau? Oh, mandilah. Biar hilang keringat-keringat susu tadi yang lengket itu ya kan. Menggemaskan sekali teman-teman ekspresinya. Bangun yuk, bangun, main lagi kita. Gak mau. Udah kenyang kan? Udah, iya. Udah kenyang ya udahlah. Mau tidur ya. Wah, dia mengantuk teman-teman. Dia mau tidur teman-teman. Iya, udah kenyang kan? Ya, kalau udah kenyang tidur.